Anō ki te karere ka horahia te whāriki whero ki roto o Kirikiriroa a te pō nei, hei hīkoitanga mā ngā whetū o te kiriata hou o Ka Whawhai Tonu Mātou. Ko Mike Jonathan te ringa tohu, ā, ko ngā whetū whakaari ko Cliff Curtis, ko Temuera Morrison, ko Jason Fleming. Kei Kirikiriroa tā tātou kaikawe kōrero a Te Rauhiringa Brown hei taringa, hei karu mō tātou, anei rā tāna pūrongo. Ae Scotty, e tika ana, kai te pokapū o Kirikiriroa hau i tēnei wā, kai te whakarewatanga o te kiriata hou e kīia nei ko Ka Whawhai Tonu. He kiriata reo Māori katoa tēnei, ka mutu, e hāngai pū ana tēnei kiriata ki te pakanga nui o Ōrākau. Te nuinga o ngā kaimahi me ngā kaiwhakaari o tēnei kiriata he uri nā Rewi Maniapoto. He nui hoki ngā whetū tārake kua whai wāhi atu ki tēnei kiriata, na, he, he mea hanga ā, nā Mike Jonathan, ā, kei reira hoki ngā whetū pīataata e kīia nei ko Cliff Curtis, ko, ko Temuera Morrison. Hoi, hei te 27 o Hune, puta tēnei kiriata ki ngā tōpito katoa o Aotearoa. Scotty.